We're on? Mm-hmm. Hi, thanks for joining us. As we're sitting here, it's Tuesday night at 6 p.m., but you may be watching this at some other time. There's a little bit of eternity in this, so sort of like my homilies that seem to last forever. But anyway, so why don't we begin, as we usually do, with a prayer to our Blessed Mother. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amen. Always a good way to begin everything. I understand, I haven't found it on the Vatican website yet, but I understand the Holy Father is adding 2 new prayers to the end of the Rosary. Did you hear that? No? No estoy muy seguro, pero creo que no he mirado bien la página del Vaticano, pero creo que el Papa ha agregado 2 oraciones al final del rezo del Rosario. Yeah. For the month of May, anyway. Por el mes de mayo. I think the prayers are specifically about the coronavirus. Mm-hmm. Creo que las oraciones son específicamente acerca del virus que estamos padeciendo. Did you find it? I believe so, yeah. Oh, what does it say? It's loading. So well, we're already loaded. You're yeah. So the month of May begins on Friday, and it is the perfect time for us to, if we don't already have it, to develop a deeper devotion to the Rosary. El mes de mayo va a comenzar ahorita el viernes, y si todavía no lo tenemos, es un buen momento para desarrollar una devoción profunda por el resto del Santo Rosario. There's never a bad time to say the Rosary. Nunca va a ser un mal momento para rezar con el Rosario. And I always have, my pockets are loaded. Yo siempre tengo en mi bolsillo. So I always have a little cross in my pocket. Tengo siempre una pequeña cruz en mi bolsillo. And a rosary. Y un rosario. Now, I have worn out or broken more rosaries than I care to remember. Yo he roto muchos rosarios que no puedo ni recordar. They don't make rosaries like they used to. Ellos ya no fabrican los rosarios como usaron fabricarlos en el pasado. But you make rosaries. Yes, I did. You know, could you do a class? Do you make these with the knots? Yeah. Could you do a class? Huh? Maybe we can. Oh! Because does it take a special kind of rope? Well, we need to have something special. Some special. Mm-hmm. But we could probably get that somewhere and make it available to people that want it. I think so, yeah. This particular rosary was made for me some years ago by Father Dennis Mary Dugan. Este rosario fue hecho para mí algunos años atrás por el padre Dennis Mary Dugan. His mother and father are parishioners of the Corpus Christi parish. Sus padres son feligreses de la parroquia Corpus Christi. Stan and Peggy. Stan and Peggy. I love this rosary for many reasons, because I know that Father Dennis Mary was praying when he made it. Me gusta mucho este rosario porque tengo la certeza de que el Padre estuvo haciendo oración con él mientras lo estuvo realizando. And because it's made with these knots, these special knots. Y porque es hecho con estos nudos especiales. I can't break it. Y no lo puedo romper. So it makes me very happy when I have the same rosary for more than a month at a time. Entonces me hace muy feliz tener el mismo rosario por un largo tiempo. So I think it is a wonderful devotion, and I remember the sisters teaching us
how to say the rosary when we were little children in grammar school. Entonces yo creo que este es un buen momento para tener una devoción del Santo Rosario. Y yo recuerdo mucho cuando las religiosas, las hermanas, nos enseñaban a rezar el rosario cuando éramos pequeños. And in the month of May, Y durante el mes de mayo, we used to do a living rosary. teníamos la costumbre de hacer un rosario en vivo. And so each of us was either a Hail Mary or an Our Father. Entonces cada uno de nosotros era un Ave María o un Padre Nuestro. And we were arranged in the schoolyard Y estábamos organizados alrededor del jardín de la escuela in the shape of a rosary. y en la forma de un rosario. And each of us got to say whatever we were as a bead. Y cada uno tenía que decir lo que era de acuerdo a la ubicación que estaba, de acuerdo a la piedrita del rosario que correspondía. And the whole school would answer us. Y el resto de la escuela respondía a nuestra oración. And there was at the north end of the schoolyard, Y eso fue al final, al lado norte del jardín de la escuela, was a little shrine to Our Lady of Lourdes. donde había una pequeña ermita para Nuestra Señora de Lourdes. And it had been there for a long time Y he estado allí por mucho tiempo, because I remember seeing a picture of my mother at her graduation from grammar school. porque recuerdo haber visto una foto de mi madre al final de su graduación From 8th grade. de octavo grado. And she's standing in front of that very same statue that was there when I was there. Y en la foto ella está enfrente de esa pequeña estatua de la Virgen de Lourdes, incluso que sigue estando allí cuando yo estuve allá. So I understand the pain that people are feeling right now, not being able to be in the presence of the sacred images that are a part of their lives. Yo puedo entender el dolor que muchas personas están experimentando ahorita por no poder estar en los lugares sagrados que acostumbran estar por esta situación. It is just really, really difficult, I think, for many people to adapt to not seeing these familiar scenes in the decorations and the windows and the atmosphere in each of our beautiful churches. Yo entiendo lo difícil que es para muchos de nosotros no poder estar contemplando la belleza, incluso las ventanas, las estatuas, todo lo que nosotros tenemos en cada una de las hermosas iglesias que tenemos. And we talked about, last week, we talked about the possibility of doing a virtual tour of each of the churches. La vez pasada estuvimos hablando de la posibilidad de hacer un pequeño tour a través de cada una de nuestras 3 iglesias. And it would be available on the website all the time. Y esto podría estar como una posibilidad en nuestra website durante todo el tiempo. We haven't gotten to it yet, but it's been a busy week. Todavía no hemos llegado a este momento, pero que ha sido una semana muy ocupada. You know, in addition to the terrible toll that the virus is taking on people who are ill or elderly, Y aparte pues de las noticias que hemos adquirido ahorita de que el coronavirus ha afectado a personas que pueden estar un poco ancianas, I think the isolation and the absence of family is also having an effect, especially on the elderly. creo también que el encierro y la distancia que hemos tenido de las personas que amamos, de nuestras familias, también está afectando mucho a estas personas que están en avanzada edad. And several of our families have suffered the loss of a loved one in the last 2 or 3 weeks. Muchas de nuestras familias están todavía en el proceso de condolerse de la pérdida de sus seres queridos en estas 3 o 2 semanas anteriores. So our hearts go out to those families that we would be visiting otherwise. Entonces nuestro corazón está con aquellas personas que no estamos visitando en este momento. But all we can do is call them on the phone.
Pero lo único que podemos hacer, lo que podemos hacer es llamarlos por teléfono y hacerles sentir nuestra presencia y nuestro amor. You know, I always took a dim view of technology. Ustedes saben que yo siempre tengo A dim view. I didn't trust technology. Ok, ustedes saben que yo no confío mucho en la tecnología. But I realize now that that for many people, technology provides a real link, even though it's virtual, a real link to real people that they can't be with personally. Pero yo entiendo ahora que la tecnología es una forma que muchas personas tienen de conectar de forma real con personas reales que no tienen la posibilidad de estar juntos o estar cerca unos de otros. So staying in touch with people who we care about is possible if we're willing to learn new habits. Entonces, permanecer en contacto con las personas que nosotros amamos, la tecnología puede ser una posibilidad de lograr esto con nosotros. Now, I know that there is a psychologist who came up with the theory that we have many different types of intelligence. Hay muchos psicólogos que han llegado con la idea de que nosotros los seres humanos tenemos muchas clases de inteligencia. And that's why some people are really good at languages, Por eso hay muchas personas que son muy buenos en los idiomas, but not so good at math. pero no son muy buenos en las matemáticas. And others have an amazing memory. They can remember things for a long time. Algunos tienen una memoria fantástica, pueden recordar cosas por mucho tiempo, But sometimes they don't have common sense. pero algunas veces no tienen sentido común. So, and all are wonderful people, Todos son maravillosas personas, but they're simply gifted in different ways. pero tienen dones en diferentes formas. And I don't think I have any hand-to-eye coordination. Yo creo que no tengo ninguna habilidad en la coordinación. ¿Hay coordination? Coordinación con mis manos y mis ojos. I have a hard time pulling up the sleeves on my sweater. Tengo siempre mucha dificultad de Pulling the sleeves up on my sweater. de organizar las mangas de mi suéter. Yeah, and so even though in high school, my parents bought me a typewriter in the old days when typewriters had ribbons. Cuando estaba en el colegio, mis padres me compraron una máquina de escribir, de esas antiguas cuando la tinta era unos rollos. Mm-hmm. It was an Olympia. It was a wonderful typewriter. I still have it. It was made of steel. Y esta máquina era de marca Olympia, era muy buena y todavía la tengo porque estaba hecha incluso de hierro. And I took the typing classes at high school. Tomé las clases de mecanografía. And I learned nothing. Y no aprendí nada. I still type with the hunt and peck method of typing. Todavía digito en la computadora con mis dedos índices. Yeah. My parents gave me many opportunities to learn different things. Mis padres me dieron muchas oportunidades para aprender muchas cosas. They arranged for one of the sisters next door to teach music. Ellos hicieron posible que una de las religiosas que vivían enseguida de mi casa me enseñara música. And I took classes for, I think, 3 years. Y tomé clases de músicas por 3 años. And I can't play chopsticks on a piano. Y no puedo tocar casi nada en el piano. So, I think if there are people who say that they can't learn technology, yo sé que hay mucha gente que dice que no puede aprender acerca de la tecnología. I understand that and I respect it. Y yo entiendo eso y respeto esto. But don't give up. Pero no renuncien a ello. I love music. Me encanta la música. And even though I can't play the piano, y aunque no puedo tocar el piano, I can sing. Puedo cantar.
So there's something there. Entonces hay algo allí acerca de la música. I'm pretty fast with 2 fingers. Soy muy rápido digitando con 2 dedos. Yep. And sometimes I can use 6 fingers, Y algunas veces puedo usar 6 dedos, but never twice on the same key. pero no 2 veces al mismo tiempo en la misma tecla. So learn about Facebook. Entonces aprendan acerca del Facebook. And please spread the word that we have this wonderful array of programs available to anybody who wants to see us. Y por favor, rieguen la voz de que tenemos muchas posibilidades en nuestra página web para conectar con ustedes y ustedes puedan vernos a nosotros. I just spoke to someone on the phone yesterday who didn't know that we were on YouTube. Ayer hablé con una persona por teléfono que no sabía que nosotros teníamos posibilidad de usar el Facebook. Or YouTube. El YouTube. Yeah. And I think the hardest thing, because once you get onto YouTube, it's easy to navigate pretty much. But our difficulty has been getting the word out to people who we're not in touch with electronically. Una vez sabemos que tenemos esta posibilidad del YouTube para estar en comunicación, es fácil navegar en él. Lo que nos ha costado es regar la voz, de que todo el mundo sepa que estamos usando este medio. So spread the word, if you would, that we're here, we have Mass, we have meditations, we have the Rosary. Por favor, si usted puede, riegue la voz, que tenemos la posibilidad de transmitir la Eucaristía, hacer oración, el rosario. And coming to a computer near you. Y lleguen a una computadora cerca de ustedes. Father Juan teaching us how to make rosaries from string. El Padre Juan podrá enseñarnos cómo a fabricar rosarios a través de estos medios. That'd be great. Puede ser maravilloso. So we have questions. People actually do send in questions. Bueno, tenemos preguntas. Algunas personas nos han enviado preguntas. Now, sometimes they answer the questions before we have a chance to answer them. Algunas veces ellos mismos responden las preguntas sin que nosotros tengamos la posibilidad de responder. So it makes life easier for us. Entonces, esto hace las cosas más fáciles para nosotros. So I just happen to have an email here. Tengo un correo electrónico aquí. And the first question, actually, this probably came through before last week's. Because we did kind of talk about what we're doing differently than what we used to do. Posiblemente esa pregunta llegó a nuestras manos la semana pasada porque ya dimos respuesta acerca de lo que estamos haciendo nosotros los sacerdotes durante este tiempo. Some things we're still doing, though, huh? Y seguramente todavía continuamos haciendo lo mismo. The confessions are still there on Saturday afternoon. Seguimos escuchando confesiones todos los sábados a las 2:30 de la tarde. And we're still at the cemetery doing committals far too often. Continuamos haciendo servicios funerales en el cementerio. Even when there are a lot of mayflies there. I don't know how you say mayflies in Spanish, but I have the proof that I was there. Aunque hay demasiados mosquitos. They're like mosquitoes, yeah. Parecen mosquitos, pero podrían ser zancudos. I have 10 bites. I must be very tasty. I don't know, in good taste. Pero yo tengo muchas pruebas de que existen estos mosquitos en el cementerio en este momento porque tengo 10 mordidas. Yep, and they're all here on my wrists. Todas están en mi muñeca. And I remember what I did wrong. I had rolled up the sleeves of my shirt. Y yo creo que ya sé cuál fue mi error y fue que doblé las mangas de mi camisa. And I had a sweater on that had a loose sleeve. Y tenía un suéter que tenía un poco amplias las mangas. So those little bugs went exploring and they found Entonces esos mosquitos empezaron a explorar, encontraron piel y me mordieron. So, are you making rosaries these days? No?
I'm making one. You are right now? Yeah. Wow. Oh, that's great. Father John, I'm here. you want to say anything about your exercise routine? Because I know a lot of our watchers, our listeners, are confined to their homes, but that doesn't mean because they can't go to the gym that they can't get some exercise, right? Padre Jonathan, ¿usted quiere decir algo de su rutina de ejercicios? Porque aunque hay muchos de nosotros que están confinados en sus casas, seguramente también quisieran hacer un poco de ejercicio. Like many people, I am someone who enjoys going to the gym and exercising. Como muchas personas de ustedes, yo disfruto mucho yendo al gimnasio y haciendo ejercicio. And I've shared with you all how I enjoy training for triathlon races. Y he compartido con ustedes que disfruto mucho entrenando para algunas competencias. So that consists of a regular regimen of running, of biking, and swimming. Entonces tengo un régimen constante de correr, montar en bicicleta y de nadar. And although I am not able to swim just yet, Y aunque no he tenido la oportunidad de nadar en este tiempo, I look forward to swimming perhaps in Columbia Lake once the weather warms up and the water temperature. voy a empezar a practicar en el lago de Columbia cuando la temperatura suba un poco. That's sometime in August. Oh, well, we'll see. I have a wetsuit. I've got this cap to keep me warm. I'm hoping in the next couple weeks, actually. Tengo Wow. todo el equipo Yeah. para nadar de manera que pueda contener la temperatura de mi cuerpo. So I am able to maintain a regular exercise regimen, thankfully. Entonces tengo la oportunidad de conservar esta rutina de entrenamiento y ejercicios constantemente. And on average, I am exercising about an hour to an hour and a half a day. Y estoy entrenando más o menos una hora y media todos los días. I shared with you all how my days are structured by the live stream schedule that we offer every week. Mis días durante la semana están caracterizados por la transmisión de estos programas que tenemos en la página web. And so I usually get an aerobic exercise done in the morning, Entonces trato de hacer mi rutina de ejercicios en la mañana, which usually lasts for about an hour. que dura más o menos una hora. For example, I went for a run this morning, Por ejemplo, hoy fui a correr esta mañana and I ran for an hour around the track. y corrí por una hora. And perhaps later on this evening, I will do body weight exercise movements before going to bed. Y posiblemente esta noche voy a hacer una secuencia de movimientos corporales, de ejercicios antes de ir a la cama. I've learned through my interactions with people online He aprendido a través de la interacción que tengo con las personas online that there are various physical fitness regimens that are being offered by people through Facebook and other social media platforms. que hay una serie muy grande de rutinas, de ejercicios que están siendo ofrecidos a través de las páginas web y de los medios de comunicación que tenemos ahorita. I know I personally do a lot of CrossFit exercises. Hago mucho entrenamiento CrossFit. Mhm. And those exercises. Eso te digo, Is it hard to explain? So CrossFit is it's Different a types of- functional fitness high intensity workout regimen. Yeah. Okay, es una clase de ejercicios. Through movements that are that we routinely use throughout the day. Es una clase de una secuencia de movimientos corporales que uno hace durante el día, Done at a high intensity. que se hacen en una intensidad muy alta. And so it's a methodology of fitness that has taken off worldwide. Es una metodología que nos ayuda a estar. That would be like reaching for a box of chocolates on the top shelf of the cupboard. That's right. Yeah, that's right. That's how I would do it. So there are various fitness regimens online available to the public if you're interested in them. And of course, if you have any questions for me about what these might be, Online que están siendo posibles para todos, y si usted tiene alguna pregunta de cómo yo estoy haciendo uso de ellos o puedo dirigirles a una de estas páginas,
pueden escribir. Not only do I benefit physically from the exercise, but of course mentally and spiritually as well. De esa manera me beneficio no solamente a nivel corporal, sino también espiritual y mental. So that's the key. That last sentence there is the key. Amen. Because I think a lot of people are having a hard time emotionally with what's happening these days. La clave entonces es esa última expresión de ejercitarnos no solamente a nivel corporal, sino mental y espiritual, porque hay muchas personas que a raíz de esta situación están teniendo muchos problemas en este aspecto. Yeah. So if we could find a regimen of CrossFit type exercise, which is the movements we do every day. Entonces, si podemos encontrar una rutina de ejercicios que podemos hacer todos los días, we could release endorphins. Podríamos liberar las endorfinas. Yeah. And that's endorphins are what help us to experience serenity. Las endorfinas son aquellas cosas en nuestro cuerpo que nos ayudan a tener un poquitico de calma. Yeah, and you don't get them at the supermarket or the pharmacy. Y no se consiguen en la farmacia o en el supermercado. They're in your body. You find them by going from the kitchen to the bedroom, to the living room, to the porch. Y están dentro de nosotros y las conseguimos moviéndonos alrededor de la casa. Yeah. It'd be a lot easier to release them if you could swim. Sería Or muchísimo más ride your fácil bicycle. encontrarlas si nadáramos o montáramos en bicicleta. But I know that at St. Joseph's Living Center, the residents there do exercises that are sometimes upper body, sometimes full body exercises that are simple and straightforward. Yo tengo entendido que los residentes del Living Center tienen rutinas de ejercicios que pueden ser en la mitad del cuerpo hacia arriba o hacia abajo, pero el movimiento los mantiene a ellos en forma. So if you have 2 cans of soup, entonces si usted tiene dos latas de sopa, and you hold 1 can in each hand, y si usted sostiene cada lata en cada mano, you can lift them like weights puede levantarlas como pesas and strengthen the muscles in your y arms fortalecer los músculos de sus brazos, so that after a while, when your muscles get stronger, entonces cuando sus músculos se vuelvan fuertes, you can use bigger cans. usted puede usar unas latas más grandes. Yep. Or, bending, and you have to be careful. Everything in moderation. Todo en moderación, hay que tener cuidado. Because you don't want to have a doctor's appointment these days. Porque usted no quiere tener una cita con el doctor durante estos días. So don't pull any muscles. Así que no rompa o lastime ningún músculo. Yeah, it's like everything else. Begin easy. Y es como todo en la vida, hay que empezar fácil. Ease in, and then you get stronger. And just to add too, on top of what Father Larry is saying, I've been elated to see some people outside just going for a walk and enjoying enjoying the weather that continues to better over these days and weeks, and taking the time to just go out to enjoy a bit of nature if possible, if you can. I think it really helps you in so many ways, and so I certainly encourage that as well. Just getting out and moving, that's key. Yeah. Para complementar lo que el padre Larry dice, he visto mucha gente afuera que va a caminar, a tratar de disfrutar el clima, a tratar de disfrutar la naturaleza. Entonces mi invitación es eso, mi animación para ustedes es esa de continuar moviéndose, de salir, de caminar y de disfrutar lo que tenemos al lado si pueden hacerlo. Yep. And being someone who is pretty active in general, it's hard for me personally to sit down and to pray and to enter into a contemplative sort of devotional spirit or attitude or approach or posture. And so I often find, for me at least, my best moments of prayer are during those times when I am going for a walk,
where I am contemplating things while staying moving. And so prayer postures are different for everybody. And so that could be a way for you to also enter into just contact and conversation with the Lord. También esto puede ser una buena posibilidad de hacer oración. Siendo una persona muy activa, para mí es muy difícil tener ciertas posturas de quietud en la oración, pero lo que he encontrado muy fácil es salir a caminar y aprovechar esta experiencia para hacer experiencia de oración. Are there questions? There's one question. There are a series of nice comments left by people, but people are really wondering, at least one person's wondering about what you are wearing on your sweater. They think it's medals for bravery. Oh, I believe so. I think that's oh, what that's so you said. sweet. Actually, this is one of the, we've all received several masks to wear, and Sandy made, I think I showed you the little mask that I have, that I use on occasion, with these things, ear loops, I guess. That's handy for, I think, certain occasions where you're not too close to people, but you're close enough. And it depends on how big your face is, whether this covers everything you need to cover. But this is a mask that has a pocket in it. And inside the pocket, I have no idea whether this provides any help or not, a coffee filter. You think a coffee filter helps? Yeah. I thought you were going to say that's where you keep your keys. Oh, no, my keys are in my pocket with my rosary. But so it's it goes on. It's interesting to put it on, but once it's on, it's quite comfortable. And let's see, I bring this up under my neck. And then that goes up like that. So can you see it? So can you hear me? Can you hear me now? Yeah, so we've been wearing our masks and keeping our social distance, which we always do. We're here in the chapel at the parish center, and we have. It's not a very big room, but it's bigger than you think, and it's easy for us to social distance. I think the most people we've ever had here was Easter, and I think that was 7 people, and we're all. Although I think for Easter, Annette and Dan, our husband and wife. So under some circumstances, they would social distance as well, but that isn't the case at the moment. And the three of us, because we're still out and doing things, we maintain a certain distance all the time. And other people who come in, like lectors like Lorraine and Sister Jude and Sister Lady and Sister Michelle and Sister Janine, we're really limited to just the people who are pretty much part of the pastoral team, and Zoila for music, and Annette. They're both music directors for the Corpus Christi community, one for English, one for Spanish. So I recommend these. They're very comfortable, they're nice. And someone told me that, where you have a mask where you can put something into it, they recommended a HEPA filter. And Sandy did just comment on the comment feed that indeed coffee filters are recommended to be used as a filter. So. Thank you, Sandy, and thank you for this too. So coffee filters are recommended. That's what she said. Yeah. Oh, that's wonderful. And I think Sandy's authoritative here. Oh yeah, she's absolutely. An authoritative source. Yep, I think so too. So
today we were very lucky at St. Joseph's. We want to do as much as we can to help in this time of difficulty. And this morning, Reverend Rick Haverly, who is the pastor at First Congregational Church, they, on the fourth Tuesday of the month, they host the Connecticut Food Truck. Hoy hemos tenido una suerte muy grande en San José. Tuvimos la experiencia de que el pastor de la iglesia congregacional, ellos normalmente, Fourth Tuesday of the el month. cuarto martes de cada mes, ellos tienen una experiencia de repartir alimentos para las personas en necesidad y tuvieron el proceso de repartir estos bienes en las instalaciones de San José. But now, because of social distancing, they were not going to be able to allow people to kind of shop for their food. Entonces, por la situación que estamos viviendo de conservar la distancia social, ellos no han tenido la posibilidad de ir al lugar donde siempre tienen, que es como una tienda. Entonces, por eso tuvieron que hacerlo en un espacio más amplio. So they prepared boxes with food in the boxes. Entonces ellos prepararon unas bolsas con los alimentos ya dentro de ellas. And then people came through with their cars, so nobody got out and walked in. Entonces las personas llegaron en su carro, entraron al parqueadero y tomaron lo que les correspondía. Now the parking lot behind First Congregational, as you might have noticed, has only one entrance. Como ustedes saben, el parqueadero de la iglesia congregacional solamente tiene una entrada. And we're fortunate to have a parking lot that has 3 entrances. Y nosotros tenemos la fortuna de tener un parqueadero que tiene 3 entradas. So Reverend Rick brought his whole operation over to the St. Joseph Church parking lot. Entonces el pastor de la iglesia congregacional trajo toda su estructura funcional al parqueadero de San José. It was beautiful to see the parking lot full of cars for the first time since the middle of March. Fue muy hermoso ver el parqueadero lleno de carros y de gentes, que no ha estado así desde que al final de marzo, cuando cerramos todo. Yeah. So I think that went over really well. I think it was very successful. Entonces creo que esto fue muy bueno. And it gave us a chance to support Reverend Rick and the congregation at First Congregational. Y nos dio la posibilidad a nosotros de apoyar el trabajo del pastor de la iglesia congregacional. Because we're all together in this, right? Porque estamos todos juntos en esto, ¿cierto? We may have different beliefs, Seguramente tenemos diferentes formas de creer, but we have a lot more in common than we have separating pero us. tenemos mucho más en común de lo que nos separa. So it was a joy to see Reverend Rick and everybody there this morning. Entonces fue muy alegre ver al pastor de la iglesia congregacional y su gente haciendo esto esta mañana. And they were all masked up. Y ellos todos estuvieron usando máscaras. Medals, huh? Oh, I know what that. So what you're seeing is they're little eagles. Mm-hmm. This is very patriotic. They're little eagles. I don't know how many stars. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. So it's a colonial mask. Yeah. Oh, that's beautiful. I have another one like this that has M&Ms on it. But I was afraid to wear that because I thought I might chew on the mask and that would not be effective. Okay, so another one of the questions we got was whether we think there's going to be changes to the mask when all of this is over. Well, I don't think all of this is going to be over very quickly. Otra de las preguntas es si van a haber algunos cambios en las misas cuando esto termine, pero no creo que esto vaya a terminar muy rápido. I think it's going to change slowly. Yo creo que esto va a ir cambiando paulatinamente, muy lento. Now, here's an example. 19 years ago,
Esto es un ejemplo. 90 años atrás, we had the planes crashing into the World Trade Center. oh, no. That was 2001, wasn't it? Mm-hmm. En el 2000, año 2011 tuvimos la experiencia, 2001, 2001, sí. tuvimos la experiencia de la destrucción de las Torres Gemelas. Yeah, and of course we knew right away when we saw it on the television that this was something terrible. Y supimos inmediatamente cuando vimos esto en el televisor que fue algo muy terrible. And we also knew indirectly that there was terrorism taking place all around the world. E indirectamente nos dimos cuenta que el terrorismo estaba detrás de todo esto. That is a tragedy that people are still trying to deal with. Esto fue una tragedia que todavía la gente está tratando de lidiar con ella. Not only from the loss of life at the World Trade Center and the Pentagon and the field in Pennsylvania where the third plane crashed. No solamente por la pérdida de las personas amadas en los 3 lugares donde los acontecimientos sucedieron, but because of the impact on our self-confidence as a nation. pero más que todo por las consecuencias de nuestra propia seguridad. And for a few weeks, I would say 3 weeks, Por algunas semanas, voy a decir 3 semanas, people went to mass more frequently. la gente fue a misa muy frecuentemente, But that dissipated pretty quickly. pero esto desapareció muy rápido. The flags that people put on their porches, they stayed out for a bit longer. Las banderas que la gente puso en sus casas estuvieron un poco más tiempo, Because it didn't demand a change in the way people did things. porque esto no tuvo que ver con la manera como las personas piensan. But eventually, if you had to go on a trip in a plane, Pero eventualmente si usted tiene que hacer un viaje en avión, you became very aware of security in passengers on airplanes. usted se convierte en una persona más con la mayor posibilidad de estar pendiente de su seguridad y de las personas que están alrededor suyo en un avión. So you couldn't just throw a bottle of shampoo in your suitcase if you were carrying it on. Entonces usted no puede meter una botella de champú en la maleta que usted va a cargar arriba del avión. You couldn't have a nail file. Usted no puede tener un kit de manicure. Yeah. You had to take your shoes off. Tiene que quitarse sus zapatos. You had to take all the coins and sometimes jewelry that you might have off and put it in a little plastic bucket. Tiene que poner las monedas, en ocasiones todo lo que tiene de metal y algunas de sus joyas en estos contenedores plásticos. The whole idea of security became much more intrusive into our daily lives. Toda la idea de la seguridad se convirtió en algo mucho más importante en nuestras vidas. And now we sort of are adjusted to that 20 years later. Y 20 años después estamos tratando de hacer ajustes a todo esto. We leave extra time when we have to take a flight. Nosotros vamos con mucho más tiempo si tenemos que viajar. We're conscious of if something looks strange, telling someone that we noticed it. Estamos siempre pendientes si algo parece extraño para dar información de ello. So I think we're going to see some changes like that in our society for some time now. I don't know how long, but... Entonces yo creo que vamos a ver una serie de cambios de esa índole durante este tiempo. No sé cuánto pueda durar todo esto. Yeah. I think if you can make masks, that may be a career going forward. Entonces, si usted sabe
fabricar esta clase de tapabocas, de máscaras, puede ser una carrera en el futuro. I already see on my phone when I check the news Yo veo en mi teléfono cuando estoy revisando las noticias that there's this thing you can buy that hooks over your ears, que hay una clase de máscara que usted puede poner detrás de sus oídos and it covers your nose y, and cubre, the bottom of your face, y cubre de su nariz y toda la parte de su rostro. and it ends as a kind of a scarf or something like this for your neck. Y termina como una clase de bufanda que puede cubrir todo su I don't know cuerpo. how you get into it or out of it, but it looks like a fashion thing. No sé cómo se mete uno en esto, pero parece que es algo a la moda. And you remember there was a time when turtlenecks were a big thing. Igual. A turtleneck. Ustedes Sweater. recuerdan cuando hubo una clase de cuello de tortuga. So I think that could become a fashion trend. Esto podría convertirse en una forma en la moda otra vez. Yeah. So if that happens, remember you heard it here first. Si eso pasa, recuerda que escuchó esto aquí primero. I don't know. Liturgically, the Mass is the Mass. It doesn't change a lot. Litúrgicamente la Eucaristía es la Eucaristía y no cambia mucho. I mean, we're now 50 years after, oh, more than 50 years, huh? Oh, no, about 50 years after the changes in the liturgy. Estamos adelante unos 50 años después del cambio en la liturgia. And there are still people who are having a hard time with the new rite Y hay muchas personas todavía que tienen problemas con entender el nuevo rito. 50 years later. 50 años después. So I have no idea how this is going to work out. I don't think we'll be doing the greeting of peace the old way very soon. Yo no creo, pues no sé cómo esto va a suceder, pero creo que el rito de la paz no lo vamos a estar haciendo muy rápido todavía. I think social distancing is not going to be popular, but I'm afraid it's going to be motivated by fear. Entonces yo creo que esta distancia que estamos conservando entre nosotros no va a ser muy popular, pero va a ser algo muy frecuente sencillamente por el miedo que tenemos. Different ethnic groups have a very huggy, kissy. Algunas culturas tienen una forma de expresarse mucho con los abrazos. So I can tell you something from my adolescence. Entonces voy a contarles algo acerca de lo que yo he aprendido. I can still remember in our family, the tradition was to embrace and to kiss on both cheeks. En mi familia la costumbre fue, y en mi cultura la costumbre fue abrazarnos y besarnos en las dos mejillas. And we would always do that with relatives who were older than we were. Y siempre hicimos eso con nuestros parientes que eran mayores que nosotros. And other people who were close friends of the family, Y con otras personas que eran muy cercanas a la familia. you would give them a peck on the cheek. Usted solamente le daría un beso en la mejilla. So I went away to the seminary when I was about 19. Cuando estuve en el seminario, cuando tenía más o menos 19 años, I went to Baltimore. fui a Baltimore. And I remember coming home for Christmas the first year. Y recuerdo regresar a casa por Navidad el primer año. Thanksgiving, we had only half a day off. Durante el Día de Acción de Gracias teníamos solamente la mitad del día libre. So you didn't go anywhere unless you went with a friend to their house in Baltimore. Entonces no se iba a ningún lugar a no ser que tuviera un compañero que viviera ahí cerca en Baltimore. So I remember coming home for Christmas that first year. Entonces recuerdo ir a casa de regreso en Navidad ese año. And my mother, who worked in commerce, she was a sales lady, Y mi madre, que estuvo trabajando en el comercio, couldn't leave work to come and get me at the train station in New London. no pudo recogerme en la estación del tren en London. So my father came to pick me up. Entonces mi padre llegó a recogerme. My train pulled in. My father was waiting for me on the pier. Cuando fui llegando a la estación, mi papá estaba esperándome.
This was the first time I had seen my father since August. Y era la primera vez que veía a mi papá desde agosto. It was the longest I had ever been away from home, Y era el tiempo más largo que había estado fuera de casa. but I was 19. Pero tenía 19 años. And so I went to see my father Entonces fui a ver a mi padre with my bags, con mis maletas and I gave him a hug. le di un abrazo, That's it. No kiss on each cheek. no besos en las mejillas. I still feel guilty about that. Y todavía me siento culpable acerca de eso. And I know he had a hard time dealing with it. Y sé que mi padre tuvo mucha dificultad en lidiar con esto. My father was not, as we would say in French, un grand émotif. You can't translate that. No, He wasn't a very emotional person, mi papá no fue una persona muy emocionada, but he was a traditionalist. pero fue un hombre muy tradicional. And I did not greet him as a son should have greeted his father. Y no saludó a mi padre en la forma que un hijo debería saludar a su papá. So it's a long time later. Es un tiempo tarde después. And my father, I'm sure, knows everything about me Y seguramente mi papá supo todo acerca de mí. because I'm sure the Blessed Mother whispered in his ear. Porque yo creo que la Virgen María le habló a su oído. But I still feel guilty. Pero todavía me siento culpable. I suspect that this time of social distancing Yo sospecho que este tiempo de la distancia social is going to leave a lot of people feeling uncomfortable, va a dejar a muchas personas sentirse un poco incómodas, especially in those families where a physical bond is expected. especialmente en esas familias donde el contacto físico es muy importante. So even more important, I think, than the greeting of peace Creo que mucho más importante que el saludo de la paz en la misa will be the relationships that exist within the family. será la relación que existe entre ellos en la familia. I think that's why it was so difficult for the Italians to embrace social distancing. Por eso creo que esto ha sido muy difícil para los italianos poder entender esto de la distancia social. And for the French. Y por los franceses, It's so much a part of the culture. porque es muy arraigado en su cultura. Even for us, Hispanic people. Oh, yeah. Oh, yeah. I know. I don't know how we get past that. I mean, Yo no sé cómo vamos a superar esto. yeah. I don't know. We'll have to figure that out. We're all going to need therapy when this is over. Tenemos que entender, seguramente todos vamos a necesitar terapia después de que todo. Some of us needed therapy going into it, but Or a nice long walk. or a nice long walk. There we go. Endorphins. Endorphins. Full circle. Hug and endorphin. I know. Oh my. So, shaking hands. I don't know about communion, the whole idea of communion on the tongue. I don't know where that's. Yo no sé acerca de recibir la comunión en la boca. I don't know how. I mean, it's probably going to end up just the way the governors are with each of the states. Yo creo que esto va a terminar de acuerdo a la manera como los gobernantes en los estados nos van a ir diciendo qué hacer. So we have states that are on the verge of opening up. One state, you can go to a tattoo parlor or a bar or a bowling alley. Entonces va a ser de acuerdo a las normas que están estableciendo ellos. En algunos estados ya se puede ir a un bar o a una cosa de tatuajes. But here we don't do that. Pero aquí nosotros no hacemos eso. So I don't know. It could depend on the bishop of the local diocese. Esto también puede depender acerca, pues, desde el obispo de las diócesis locales. Yeah. Because I think that's the way the approach to the whole COVID-19 is by state. Porque es la manera como se ha tratado todo este problema del coronavirus. Yeah. We'll have to wait and see. Tenemos que esperar a ver qué pasa. Yeah. Oh boy. So another question is,
do we think that and this of course was the fact for 9/11, do we think that the fear engendered by this virus is going to lead to an increase in faith? Otra pregunta es acerca si pensamos que esta situación que estamos viviendo va a incrementar nuestra fe, y eso puede tener una respuesta de la misma manera que fue en el tiempo de lo de las Torres Gemelas. Boy, I don't know. Yo no sé. Yeah. Honestly, behaviors that are based on fear Los comportamientos que están basados en el miedo tend to disappear when the fear is overcome. tienden a desaparecer cuando el miedo ha sido superado. So, if you're afraid of lightning, this would be, let's use the dog or the cat in the house. Entonces vamos a usar el ejemplo del perro y el gato en la casa. So if you have a cat or a dog in the house and they're afraid of lightning and thunder, Si usted tiene un perro o un gato en la casa y ellos le tienen miedo a los rayos, a las tormentas, they go under the bed ellos se van debajo de la cama or behind the couch o detrás del mueble, while the noise is going on. mientras el sonido desaparece. But they come back out when it stops. Pero cuando el sonido termina, ellos salen de nuevo. So I wonder if that won't be what happens, that while people are afraid, they will develop these spiritual exercises. Entonces yo me pregunto si durante el tiempo que existe el miedo, la gente va a desarrollar un nivel espiritual más alto And then they'll forget. y después se olvidarán de él. There was a movie with Burt Reynolds years ago. I don't remember the name of the movie. Hubo una película muchos años atrás con qué actor? ¿Cuál actor? Burt Reynolds. Okay. Burt Reynolds, yeah. And I don't remember the name of the movie, but I think he was an athlete or something, and he's depressed. No recuerdo el nombre de la película, pero creo que era un atleta y estaba en un grado alto de depresión. And he's going to commit suicide by drowning, I think. Y se iba a suicidar. And as he gets further out into the water, he becomes more frightened. De la medida que él iba pensando en acercarse más al agua, sus miedos se incrementaban. And he repents of his desire to commit Y suicide. se arrepentía de cometer el acto de suicidio. And he turns around and looks back at the shore. Y cuando miraba hacia atrás y volvía a mirar la And he playa, sees how far away the shore is. y veía cómo de lejos estaba la playa, And he begins to pray. empezaba a orar. And he says, oh God, if I can make it back to the beach, I will never drink I will never touch another drop of liquor. Entonces él empezaba a orar pidiéndole a Dios que si alguna vez podría acercarse otra vez a la playa, él prometía que no iba a volver a tomar nada de alcohol. And as he gets closer to the beach, Y cada que se acercaba más a la playa, the bargain changes. la situación cambiaba en él. So when he's halfway there, Cuando estaba a la mitad del camino, he says, oh God, if you'll let me get to the beach, le pedía a Dios si él le permitía llegar a la playa. I'll only drink on Tuesdays and Thursdays. Solamente voy a tomar alcohol Tuesdays and Thursdays. martes y jueves. And then as he gets almost to the beach, Y cada que estaba más cerca, ya casi cerca de la playa, he says something to the effect of, thank you, God, for letting me get to the beach. le daba gracias a Dios por haberle permitido llegar a la playa. I know you'll understand if I have a drink to celebrate. Yo creo que usted entenderá, Dios, que tengo que tener un trago para celebrar esto. Yeah, so I'm not recommending that we do that. Entonces no recomiendo que nosotros hagamos esto. But I'm afraid that sometimes intentions that are made under duress are not embraced. Pero pienso que a veces las intenciones que son, o los deseos que son elaborados cuando estamos bajo presión no tienden a durar mucho. I just watched an old program about Archbishop Sheen, by Archbishop Sheen. Acabo de ver un programa acerca del arzobispo Fulton Sheen. Fulton Sheen. Yeah, they're on YouTube. They're free. Está en YouTube. They're from the 50s, but they're timeless. Es por los años 50, pero es
es actual. And he was talking about having the will to make changes in your life. Él estuvo hablando de tener, de coger las riendas para hacer cambios en la vida. He was using Matt Talbot as an example. Matt Talbot, Okay. who's pretty much the patron saint of alcoholics. Okay. And it was a wonderful program. I think we're done with the questions. Are we done with the questions? So I always bring something. Do we have time? The movie's called The End. We're at an hour. Oh, But the movie that you're referencing. What's it called? It's called The End. The End? Yeah. And there was also a comment made about going back to the Eucharist and whether or not the maker of hosts could potentially wrap them in something like cellophane and then be distributed that way. And yeah, I don't know. Yeah, that's a how. If it were wrapped, like how you get crackers, 2 crackers in a package. Kind of like a prepackaged. So host. if you had a host that was in a package. Yeah, I don't know. I don't even know what that would look like. In theory, I don't know if that would in any way sort of affect the consecration. I don't know. But in terms of the actual practice of making the host and the supplier, I think that's another question. Yeah. I don't know. Good questions. Yeah, good questions. Yeah. Honestly, I think people are going to be grasping for solutions. Yo Absolutely. creo que la gente va a estar buscando en todos los lugares por soluciones acerca de la forma como podríamos comulgar. Yeah. We have to, I think we have to remain flexible. Yo creo que tenemos que mantenernos flexibles And hold on to the essentials. y poner la atención en las cosas esenciales. So the spiritual communion that we do when we have Mass here in the chapel. Entonces, la comunión espiritual que nosotros estamos haciendo mientras tenemos la misa aquí en esta capilla. So when we're back to chapel, to Mass in church, Cuando regresemos de nuevo a la Eucaristía en la iglesia, there might be a day when we go to church and we feel that we're not really in a state of grace. seguramente iremos a la iglesia y nos daremos cuenta que no estamos en estado de gracia. Although as Americans, we tend to think we're always in a state of grace. Aunque los americanos pensamos que siempre estamos en estado de gracia. But we may not be and realize that we are not. Pero seguramente no estaremos en estado de gracia y entenderemos eso. And what we should do under those circumstances is to make a spiritual communion. Y lo que debemos hacer en esos momentos es la comunión espiritual. And then go to confession and receive communion the next time. Y después ir al sacramento de la reconciliación y después recibir la comunión la próxima vez. If we're in circumstances where we really have to go to communion and we realize we're not in a state of grace, Si estamos en una circunstancia en la que creemos que debemos ir a la comunión, a recibir la comunión, pero no estamos en estado de gracia, we can make what we consider a perfect act of contrition nosotros podemos hacer un verdadero acto de contrición and formulate the intention to go to confession as soon as possible. y manifestar la intención de ir al sacramento de la reconciliación lo más pronto posible And then receive communion. y después recibir comunión. So there are lots of alternatives, and Hay muchas alternativas. I don't know if you saw this. I don't know if you get a newspaper with the Sunday funny papers. No sé si ustedes tienen el periódico y tienen la página de los cómics en la página en el periódico. This is my favorite part of the newspaper. Esta es mi parte favorita del periódico. And when I saw this, I thought of all of us. Y cuando vi esto pensé acerca de todos nosotros. So it's the Peanuts cartoon. Es el cómic de Peanuts. Peanuts. What's peanuts in Spanish? Maní. Maní? Really? Ya, nuts. Oh, okay. So there are 3 characters in this
strip for this week. Hay tres personajes en este cómic And they're all siblings. y todos son hermanos. So there's Lucy Entonces está Lucy, and her brother Linus su hermano Linus and their little brother Rerun. y su pequeño hermano Rerun. Rerun. So Rerun, in the first frame, Rerun is very unhappy. Entonces, en el primer cuadro, el hermano pequeño no está muy alegre And he's crying. y está llorando. And in the second frame, Linus says to him, "Don't cry, Rerun." Entonces, en el segundo cuadro, su hermano le dice a él que no llore. Now, you know Linus is the philosopher and theologian in the Y comics. Linus es el filósofo y el teólogo de este cómic. And but Rerun keeps crying. Pero el pequeño hermano continúa llorando. And in the next frame, Linus says, "Please don't cry." En el tercer cuadro, su hermano vuelve y le implora que por favor no llore. But he keeps crying. Pero él continúa llorando. And Lucy comes in, Y Lucía llega and with that great sensitivity for which Lucy is known, y con la gran sensibilidad de la cual Lucy es conocida, she says, "What's going on?" ella pregunta qué es lo que pasa. And Linus says to Lucy, Y el hermano mayor dice a Lucía, "Rerun found out that he's staying home while the rest of us are going out to dinner." el pequeño hermano se ha enterado de que él tiene que permanecer en casa cuando todos nosotros vamos a salir a comer. And he's still crying. Y él sigue llorando. And Lucy says, Y Lucy dice, "So what's the problem? ¿cuál es el problema? He'll be with the good sitter, a babysitter." Él estará con su nana, con la mejor nana. And Rerun's ears perk up, Y el pequeño hermano abre los ojos. and he says, "A sitter?" Una nana. And then you have a thought bubble for Rerun, because I guess he doesn't. Entonces hay una forma de la forma del pensamiento en el pequeño hermano. He says, "That's different. What a relief. Eso es diferente. Qué alivio. I was afraid they were going to put me in a kennel." Yo pensé que me iban a poner That's where they put dogs. en el lugar donde duermen los perros. So I think at this point, a lot of us feel like we're in a kennel. Entonces yo creo que esta situación que estamos viendo pareciera que estamos todos en el lugar donde duermen los perros. But remember, we have a sitter, Pero recordemos que nosotros tenemos una nana, un protector, un cuidador. yeah. Jesus is always with us, Y Jesús está siempre con nosotros. no matter what. No importa lo que sea. And his blessed mother. Y su Santa Madre está con nosotros. So even though it may feel like a kennel, Aunque sintamos que estamos metidos en el lugar donde duermen los perros, we have the best sitters ever. nosotros tenemos las mejores nanas del mundo. What do you think, Hail Mary? Yeah. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Ciao. Bye bye.